بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Со-м эрг со-м валийла хуучунна хаийла, баккъала и Делан гергара нах хилар. Тафсир охӀлано боху цу меттехь, и Дела везаш болу нах оцу Далла безаш болу нах хилар аьлла. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Шайна тӀехь кхерам боцуш я шайша гӀайгӀане а хир боцуш хоийла шуна боху Дала. Дала Шен дукха безна хила болуш болу Шен гергара нах, Ша везна хила болуш болу Шен гергара нах, Шен гергахь даккхийчу даржанашкахь базбина Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьан мел кхоьллина долуш долчу аввалера эхире кхаччалц долуш долчу халкъаха, эггара Дала дукха а везаш, эггара Дала веза кхоьллинарг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малх хилча, и Делан гергара нах, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нур дуьнен чу даржош, и Делан гергара нах баттах тарбина. Батто дуьнен чу хьатухуш долуш долу нур, и малхан нур ду боху иза, ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нур, тӀаккха цуьнан марзонаш, цуьнан белхаш, цуьнан дезнаш дуьнен чохь даржош, лелларш а, лелаш берш а Делан гергара нах бу. И Делан гергара нах, церан беркат оха доккхачу дуьнен чохь, оха ДегӀастан чохь, церан беркат дуьнен чохь лаьтташ ца хиллехь, тӀаккха иза Дала Шен дукха безаш хила болуш болу и Шен гергара нах, церан нур Дала даржойтуш ца хиллехьа, хӀара Ӏалам а боьхна дӀагӀур болуш бара хӀара Ӏалам. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакъ пайхамар хилар муӀжизат хиллачу хьолехь бахкийтина бу боху Делан гергара нах цуьнан умматах. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Делан гергарчу нахана инкарло йинарг, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна инкарло йинарг ву, оцу Делан гергарчу нехан караматана инкарло йинарг, оцу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизатана инкарло йинарг ву. ХӀунда аьлча эггара а доккхагӀа долуш долу муӀжизат, иза сийлахь долуш долу Къуръан ду аьлла, оцу сийлахь долуш долуш долу Къуръан хаза хила долуш долу маьӀнаш, цуьнан хаза хила йолуш йолу марзонаш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан беркат, цуьнан нур дуьнен чохь даржош, хаза хила йолуш йолу, сийлахь хила долуш долу караматаш дӀа а хӀиттош, оцу тайпана Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах уьш бахкар, Элчан муӀжизат ду аьлла-кх уьш бахкар. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ пайхамар хилар дӀагойтуш. Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, алай, пайхамар, إن كنتم, шу далахь, تحبون الله, Дела везаш шу далахь, فاتبعوني, шу шена тӀаьхьадаза шу али алахь, يحببكم الله, Далла дукха дезар ду-кх шу, шу къиношна гечдар ду-кх Дала. ТӀаккха оцу меттехь хьадосту тӀаккха Делан гергарчу наха, Ӏелам наха хьадосту и аят. Цу меттехь боху цара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьавазарна юкъа догӀуш ду-кх Делан гергарчу нахана тӀаьхьавазар. ХӀунда аьлча оцу Делан гергарчу наха шайгара хӀума деана дац цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дезаш дерг, цо де аьлларг, цо ма де аьлларг кхайкхош, сацош, тӀаккха дуьнен чохь дин цӀераш летош, марзонаш дӀаетташ, хьабаьхкина бу и Делан гергара нах. Цундела оцу эвлаяашна тӀаьхьавогӀуш волу стаг, церан карамат къобалдеш волуш волу стаг, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьавогӀуш ву иза, цуьнан муӀжизат къобалдеш ву иза. Ткъа цуьнан бекхам хӀун хир бу аьлча, Дала хьабоху, Шен Элча, Ӏалайхиссалату, цунна тӀаьхьавазар, цунна тӀаьхьавазарна юкъа мел догӀуш долуш долу хӀума, тӀаккха оцу балхаца хила волуш волуш волу стагана хир болуш болу бекхам хӀун бара техьа аьлча, يحببكم الله, Далла дукха дезар ду шу аьлла-кх Дала. ТӀаккха боккха болх бу-кх оцу Делан гергарчу нахехь долуш долу Дела везар. Ткъа дуьнен чохь цхьа а церан марзонаш яа яц. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла дош: العلماء ورثة الأنبياء. Ӏелам нах пайхамарийн варасаш бу бохуш долу дош, Ӏабдул-Къедир Гиланис, Дела реза хила цунна, цу меттехь буьйцуш болуш болу Ӏелам нах, элпаш а дешна, шайша деш долуш долу Ӏилманца Ӏамал а йоцуш болуш болу Ӏилма дешар бахьана долуш пайхамар варас хуьлуш вац цхьа а. ТӀаккха Ӏилма а хууш, Дела а вевзаш, Дела а везаш хила болуш болу Делан гергара нах бу аьлла и пайхамарийн варасаш. Варасаш уьш хӀун бу? Ирс эцнарш боху маьӀна ду цунна. Ирс эцнарг, цуьнгара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташха, цуьнан гӀиллакхашха, шен гӀиллакхаш тардеш, цуьнан кӀеда-мерза хиларах, цуьнан Делах кхерарах, цуьнан Дела везаш хиларах, хаза хила долуш долу сипаташха шен сипаташ тардеш, цуьнан доьзалах доьзал тарбеш, цуьнан бахамах бахам тарбеш, дуьне тӀаьхьатеттина, эхарт хьалхатеттина, Делан везаре чубевлла хила болуш болу и Делан гергара нах бу аьлла-кх пайхамарийн варасаш. ТӀаккха уьш пайхамарийн варасаш хилча, оцу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нурах, тӀаккха цуьнан пайданах, цо дуьнен чохь дӀахӀоттийна долуш долчу беркатах беркат ду-кх оцу Делан гергарчу наха даржош дерг. Цундела Делан гергара нах хилла-кх, Делан везарна чохь хилла-кх уьш. Абу Язидул Бастамис аьлла-кх, оцу Делан везарна чувала Делах кхерар, Деле везар, тӀаккха дуьнен чохь суьпа хилар, тӀаккха тешна хилар, собаре хилар бохуш, оцу макъамаш чухула чекх а ваьлла, Делан къинхетаме сатуьйсуш хилар, оцу макъамаш чухула чекх а ваьлла, оцу Делан везар макъам чу бовлуш хилла-кх уьш. ТӀаккха оцу Делан везар макъам чу а ваьлла, шен Дела а везаш хиллачу хьолехь, Абу Язидул Бастамис аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, тӀаккха хӀинца-м со Делан везаре кхаьчна аьлла, цунах а, тӀаккха куралла бохуш йолу хӀуманна гена хилла уьш. Ткъа цо аьлларг хӀун ду хьуна аьлча: «ХӀай везан Дела, ма дукха веза-кх шена хьо. Шена хьо дукха везарах со санна волуш волу сийсаз лайна, хьо санна волуш волу сийлахь Дела дукха везарах тамаш беш вац ша. Хьо санна волуш волу сийлахь Далла со санна волуш волу сийсаз лай дукха везарах бо-кх ша тамаш», аьлла-кх цо. ТӀаккха кхана къематдийнахь шина малайко Делан везар марзонах вехна валор волуш верг ву боху Абу Язидул Бастами. Царах цхьаберш хьахор бу-кх вай. РабиӀ бин Хусайм, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха Ибн МасӀудан гергарло а долуш, воккха эвла а хилла, тӀаккха Делан гергара а хилла, хьалхара бӀешар чохь хиллачарех ву иза. РабиӀ бин Хусайм цхьана а буьйсанна чохь дӀавуьжуш ца хилла иза, Далла Ӏибадат деш. ТӀаккха цхьана дийнахь цуьнан йоӀас элира боху: «ХӀай сан да, Дала хьан мел кхоьллина долуш долчу халкъах везох верг мила ву дийцахьа шена», аьлла. Дала хьан мел кхоьллина долуш долчу халкъах везох верг Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад ву-кх, элира цо. ТӀаккха Дала халкъаллахь вазвина хилла волчу оцу элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вижахь тховса дӀа, элира боху цо шен дега. ТӀаккха элира РабиӀ бин Хусайм: «ХӀай везан Дела, со тховса дӀавижа гӀерташ вацаре ма хаьа хьуна, суна хьо дукха везе ма хаьа хьуна. ХӀай везан Дела, хьуна дукха везаш волуш волчу хьан элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату, вижа-кх ша тховса дӀа», аьлла, дӀавижира иза. Оцу буьйсанна гӀенах кхоьллина Дала дӀавижош хилла-кх иза. ГӀенах кхоьллина Дала хаам бира цуьнга Басратехь, ялсаман чохь, хьан хӀусамнана хирг йолуш йолчу Маймунате хьажа гӀо хьайна, хьайна лаахь, иза йовза а гӀо хьайна аьлла. Оцу меттехь, само ваьлла, шен говр а оьжна, Басрате вахара иза, хеттира цо иштта: «Маймунат евзий шуна?» аьлла. Дера, кхин ахь лоьху Маймунат ма ца евза тхуна, цхьа Маймунатул Мажнунат, цхьа хьераяьлла цхьа Маймунат ю кхузахь, ткъа и ахь лоьху стаг ма яц аьлла цара аьлча, ткъа хӀун до цо хьераяьлла, цо лелош дерг дийций шена, элира цо. Цо жа дажош ву иза, окху эвларчу нехан жа дажадо цо, ша жа дажийта, ша хьаэцна йолуш йолу ял лаха а лохий, къен а, миска а болуш болчу нахана хурманаш оьций, и хурманаш йоькъу цо. ХӀора буьйсанна нах бийшина ца буьту цо, шен цӀийнан тхов тӀе хьала а йолий, мохь боьтту цо. Дела везаш верг дӀа муха вуьжур вара, Дела везаш волчунна тӀехь наб ян мегар ма дацара бохуш, мохь боьтту-кх цо. Дера, эша юьйцуш йолу стаг хьераяьлла ма яц, и мичахь ю хьагойтал шена аьлла, иштта цо жа дажош йолу меттиг билгалъяьккхира цара, цунна тӀаьхьа вахара иза. Шен михраб йолуш йина, цигахь Ӏибадат деш Маймунат йолуш, дезаш жа а долуш, жа лардеш лаьтташ берзало а йолуш, оцу балхана тӀекхечира боху тӀаккха. ТӀаккха и Ӏибадатех паргӀатъяллал собар а дина, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Маймунат, аьлла, салам-маршалла кхайкхадира цо. Хьуна а хуьлда Делера салам-маршалла, хӀай РабиӀ бин Хусайм, элира цо, цӀанца шен бӀаьрг гина а воццушехь. Ткъа элира цо: «Хьуна сенах хиира ша РабиӀ бин Хусайм ву?» — элира. Маймунато элира, Дела реза хуьлда царна массарна а: «Ша тасбихь деш ю хьуна оцу Далла, цхьана а буьйсанна чохь дӀа ца вуьжуш волу хьо дӀа а вижийна, ялсаман чохь хьайн хирг йолчу хӀусамнана хьайна йовза а, го а лаахь, Басрате гӀо хьайна аьлла, хьуна хаам биначу оцу Далла тасбихь деш ю-кх ша», — элира цо. ТӀаккха хьайн хӀара жай а, хӀара берзало тар бахьана хӀун ду хьан аьлла хеттира РабиӀ бин Хусайм. Делаца хьан дог тайначул тӀаьхьа, АллахӀаца хьан дог тайначул тӀаьхьа, Дела везаре хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа, я берзалой а, я жа тарра ма баш ма тамаш баш болх бац хьуна, элира цо. Къуръанах цхьаъ дешахьа шена, элира Маймунато, Къуръан доьшуш хьан Ӏанаре ладогӀа лууш яра-кх ша аьлла. ТӀаккха волавелира РабиӀ бин Хусайм: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, я айюхал-муззаммил», аьлла, дӀаволавелла. Иза Къуръан, и сурат дешаш охьавоьдучу заман чохь шовкъена еттаелла йолаелла йолуш йолу Маймунат, тӀаккха Ӏазап дуьйцуш долуш долу аяте дӀакхаьчначул тӀаьхьа, ела а елла, охьаюьйжур бара иза. Дела везарах, Делах кхерарах, Деле йолчу шовкъах. Оцу меттехьа нах хьабаьхкира тӀаккха и дӀаяхьа. ХӀара еллийла мичара хиира шуна, элира РабиӀ. Оцу меттехь элира цара: ша дуьнен чохь йолучу хенахь доӀа деш яра хӀара, хьан везан Дела, шен кхалхар хьан цу хьайн гергарчу стаг РабиӀ бин Хусайм уллехь бен ма делахь бохуш. Иштта Деле доьхуш яра хӀара, хьо кхуза веана аьлча, хиира тхуна, я дӀакхелхар вуьйр, элира цара. Иштта Дела везаш нах хилла къовш. ТӀаккха Зуннунул Мисри бохуш цхьа эвлаяъ ву, Дела реза хила цунна. Хьаьжин цӀенна уллехь цхьа гӀийла узум хезира шена, и шена хезна болуш болчу узум болчу агӀор ша дӀаволавелча цхьа зуда карийра шена, хьаьжин цӀенна тӀе а кхетта йоьлхуш: «Я хьабиби, анта тадри, ман хьабиби, анта тадри». ХӀай суна дукха везаш волу сан Дела, хьуна хаа ма хаьа суна хьо дукха везий, суна хьо дукха везий ма хаьа хьуна бохуша, хьан везан Дела, хьуна ша дукха езарна дуьхьа гечдехьа шена бохуш, Деле кхойкхуш и зуда а хилла. Зуннунул Мисрис элира тӀаккха: «Хьуна со дукха езарна дуьхьа хӀунда олу ахь, тхуна хьо дукха везарна дуьхьа хӀунда ца олу ахь?» аьлча, оцу меттехь элира тӀаккха цо: «ХӀай Зуннунул Мисри, — элира цо, — цкъа а шена бӀаьрг гина а воцучул, оцу Делан гергарчу нехан белхаш баккхий белхаш бу церан, Дала яккхий къайленаш хаийтина царна. Дала дийца аьлла важиб динарг бен, гучудаккха деза ахь аьлла важиб динарг бен, шайх долу хӀума, кхечарех долу хӀума дӀадийцина дац цара. КхидӀа йолуш йолу къайле, оцу Делан белхашкахь шайша бина болуш болу некъ и къайлахь битина цара». ТӀаккха оцу меттехь элира цо зудчо: «Хьуна ца хазна Дала Къуръан чохь олуш: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фа савфа яътиллаху би къавмин юхиббухум ва юхиббунаху». Дала цхьа нах хьабахкор бу-кх, шена уьш дукха а безаш, а царна ша дукха а везаш аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Дала шена уьш дукха безар хьалха ма даьккхина, оцу Далла уьш безначул тӀаьхьа бен ца безна-кх царна уьш дукха, царна и Дела дукха. ТӀаккха шена и Дела дукха везаш хилча, хаьа шена, хьалха Далла ша езначул тӀаьхьа бен шена и Дела ца везний. Цундела оцу Далла ша езар хьалха доккху-кх ша, аьлла-кх цо. ТӀаккха иштта хилла-кх церан белхаш Дела везарах, тӀаккха Делах кхерарах. Буьзна хилла-кх и нах. Жоьжахати юьйцуш долуш долу аят шайна хьан хезча, вон а хилла охьалегаш хилла-кх уьш. Фузайл бин Ӏияз бохуш хилла цхьа Делан гергара стаг. Оцун кӀант, тӀаьхьа а хӀоьттина, цу ламаз дечу хенахь суратул Ясин доьшуш, «Ин канат илла сайхьатан вахьидатан» бохуш долу оцу аяте кхаьчча, вон а хилла охьавуьйжур боху иза. ТӀаккха Ӏазап дуьйцуш, жоьжахати юьйцуш долуш долу аяташ кхаьччи, и лалуш ца хилла-кх цаьрга. Оцу Ӏелас элира боху шен дега: «ХӀай сан да, жоьжахати юьйцуш, къематде хӀоттар дуьйцуш, Ӏазап дуьйцуш долуш долу аяташ хьан хезча, и Къуръан дӀадешалуш вац-кх ша, хьан хезча охьалегаш ву-кх ша, и Къуръан цкъа ша валлалц, ша валлай, и дерриге чекхдаккхар дехахьа шена Деле», аьлла, оцу меттехь Фузайл бин Ӏияз деха а дехна, тӀаккха и ладалар лохьа цунна аьлла, и Къуръан чекхдаьккхинчул тӀаьхьа дӀакхелхина и кӀант. И дӀакхелхина и кӀант волуш, цунна тӀе а хӀоьттина, тӀаккха вела къежаш лаьтташ хилла Фузайл бин Ӏияз, цуьнан да. Цунна уллехь волуш волу саго элира боху тӀаккха: «Хьо воьлуш ма ву, тӀаккха воьлу меттиг а ма яцара, гӀайгӀане хуьлу меттиг а ма ю хӀара», аьлча, оцу меттехь элира боху Фузайл бин Ӏияз: «ХӀара сан кӀант, — элира цо, — тӀаккха шена дуьхьал вигар дийзи-кх Далла, вийзи-кх хӀара Далла. Далла хӀара веза а везаш, шена дуьхьал вигар деза а дезаш, и дезаш ву-кх ша», — элира Фузайл бин Ӏияз. Ткъа баккхий белхаш хилла церан белхаш. О доккхучу дуьнен чохь цара дӀахӀоттийна долуш долу хӀума, цара дӀакхайкхош долуш долу дин, цара даржош долуш долу нур, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна нур ду, тӀаккха цунна беркат ду, цунна лар ю-кх тӀаккха. Цундела и Делан гергара нах а царех а, шена хуучарна а, шайна ца хуучарна а, царех хьадуьйлуш беркат ду, дуьнен чохь лаьтташ церан беркат ду, Веза хилла волчу Дала а церан беркате кхачадойла-кх вай. Моза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, моза хилча, оцунна тӀехула вахьа долуш долу, хаза хилла долуш долу тӀадамаш, оцу мозах долуш долу тӀадамаш, уьш Делан гергара нах бу аьлла-кх. Ӏелас, Дала юьхь-сий лойла цунна, и Делан гергара нах муьлш бара аьлча, оцу аятехь, оцу аят тафсир охӀлано даладо иза, и Делан гергара нах муьлш бара аьлча, шайн еккъа шийхканаш бара уьш, шайн чо тӀекхалла йийшинарш бара уьш мацаллех. Буьйсанна буьйсуш боцучу Ӏибадаташ бос дӀабаханарш бара уьш, ТӀаккха Дела везарах, Делах кхерарах билхина, хӀокху меттехула охьаэхна долуш долу хиш йитина харшнаш а долуш, лар а йолуш берш бара уьш. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, Делан гергара нах муьлш бу дийцахьа аьлча, Делан гергара нах бу хьуна, хьуна уьш хьагича, хьуна Дела хьахо дог догӀуш, тӀаккха оцу тайпана бу хьуна Делан гергара нах. Уьш хьагича, уьш буьйца хезча, беркат тӀе а доссош Дала, къинхетам тӀе а боссош Дала, тӀаккха уьш бийцар царна декъало а йогӀуш, хьо ийманехь сов а волуш, хьуна дарба а хуьлуш, оцу тайпана бу-кх Делан гергара нах. Дала уьш безар лойла вайна, Дала церан беркат даиман а массо а хенахь а латтадойла вайна тӀехь. Веза хила волчу Дала уьш байбар ма лойла вайна, уьш байбина хила болуш болу нах, царна цатам бина хила болуш болу нах, шайн дегӀаца церан догӀмаш дуьстина хила болуш болу нах, царна тӀом дӀакхайкхош ву-кх Дела. Хьадисул къудсехь оцу нахана тӀом дӀакхайкхабо ша боху Дала. Веза хила волчу Дала Шена а безаш, Ша а везаш хила болуш болу оцу Шен гергарчу нахаца дуьнен чохь а, эхартахь а цаьрца цхьаьна хилар, церан беркат цхьаьна хилар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан байракх кӀелахь а болуш, дуьненан, эхартан декъал дойла-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.